Hello Japanese learners! 漢字の勉強頑張っていますか? In this video, we are going to learn new kanjis, words with the kanji, and expression with those words. Kanji, words, and expressions. If you are preparing for the JLPT test, these three methods is very good. Why? Because you learn kanji, also the vocabulary and expression, which is good for reading and listening. I will give you 3 JLPT questions later. This is how we learn kanji in this video. Our goal is to be able to read new kanjis. If you are interested in writing it, at the end of the video, you have stroke orders as well. These are today's kanji. Today's theme is essential verbs. These are all intransitive verbs. Today's quiz are choosing the right particle, so pay attention. The meaning is return. On is ki. Kun is kaeru. Radical is the symbol. The meaning go, act, line. On is ko, gyoku. Kun is iku, yuku, okonau. Radical is gyōninben. Meaning pass, commute. On is tsu, kun is tōru, kayou. Radical is shinyō. Meaning run. On is so, kun is hashiru. Return. Dictionary form 帰る polite form 帰ります Example 家へ帰ります or 家に帰ります Next Go Dictionary form 行く polite form 行きます Example 学校へ行きます or 学校に行きます Let's practice the polite forms of 帰る Repeat after me. Present positive, 帰ります。Present negative, 帰りません。Past positive, 帰りました。Past negative, 帰りませんでした。行く Repeat after me. Present positive, 行きます。Present negative, 行きません。Past positive, 行きました。Past negative, 行きませんでした。Pass is 通る、通る。The hiragana is お、通る。This one is intransitive verb, but it takes particle お。So this is special. Remember that. 子供が店の前を通りました。Next, run, 走る、走る。This is intransitive verb. It takes お、particle お。男の子が廊下を走りました。男の子が廊下を走りました。Practice polite forms of 通る。Repeat after me. Present positive 通ります。Present negative 通りません。Past positive 通りました。Past negative 通りませんでした。走る Present positive 走ります。Present negative 走りません。Past positive 走りました。Past negative 走りませんでした。Words and expression return home from other countries.
帰国する、帰国する。This is the picture from the news. It says, 安倍総理がハワイから帰国しました。Prime Minister Abe 総理が has returned 帰国しました。from Hawaii ハワイから安倍総理がハワイから帰国しました。Next, these three are all commute. The first one, commute, どこどこへ or どこどこに通う。commute to work, 通勤、通勤。commute to school, 通学、通学。example, 自転車で通学しています。The particle で for the means or tools. 自転車で通学しています。Next, bank is 銀行、銀行。Trip is 旅行、旅行。旅行 itself is a noun, but if you want to make it to trip, 旅行する is the verb. 旅行する。Next, the first line, what line? This is talking about articles or paragraphs. 一行目、一行目。The red box is that 一行目。And you want to ask what lines 何行目何行目 Example 答えは何行目にありますか Teacher would ask that in a reading comprehension. What line 何行目に is the answer in 答えはありますか答えは何行目にありますか Next, this is the traffic sign in Japan. That sign means one way. 一方通行、一方通行。expression このマークは一方通行という意味です。This mark このマークは means という意味です。one way 一方通行。このマークは一方通行という意味です。Next one is road closed 通行止め通行止め Question このマークはどういう意味ですか What does this mark mean? このマークはどういう意味ですか Answer このマークは通行止めという意味です。This mark このマークは means という意味です。Road closed 通行止め。このマークは通行止めという意味です。The last one, car accident 交通事故交通事故 expression 3日前交通事故に遭いました。I had a traffic accident 交通事故に遭いました。3 days ago 3日前3日前交通事故に遭いました。Step 3 Flashcards Try to remember the meaning of the word and pronunciation. I will say the word, repeat after me. Return 帰る Go 行く Pass 通る Commute 通う Run 走る Return home from other countries 帰国 Commute to school 通学 Commute to work 通勤 Bank 銀行 Trip 旅行 First line
1行目 One way 一方通行 Road closed 通行止め Car accident 交通事故 JLPT quiz You have 3 questions. For each question, you have 10 seconds to answer. Choose the right answer from the choices. That's it for today. If you like it, please hit the like button below. I upload kanji video every day. Subscribe to my channel so that you won't miss any video. I will see you tomorrow. また明日会いましょう。さようなら。